Hari ini Ricis mau ngasih tunjuk ke teman-teman semua koleksi squishy-nya Ricis. Karena emang di YouTube banyak banget yang tanya squishy-nya Ricis ada berapa, koleksinya apa aja. Dan pas banget nih, ayo kita masuk. Nama Ria Ricis kian populer di jagat hiburan tanah air. Adik kandung artis Okky Setiana Dewi ini mengawali karirnya sebagai selebgram atau YouTubers. Tingkahnya yang lucu, energik, dan menggemaskan membuat lajang kelahiran Batam 1 Juli 1995 ini dengan cepat memiliki banyak penggemar. Apalagi ketika ia mulai mengoleksi mainan squishy untuk kebutuhan videonya di dunia maya. Viewersnya kian bertambah banyak. Melihat respons dan banyak peminat video Ricis dengan koleksi squishy-nya, Ricis pun akhirnya keterusan mengoleksi squishy hingga banyak jumlahnya dan membawa berkah bagi Ricis sebagai YouTubers. Kepada tim MNC Media, Ricis pun memperlihatkan setumpuk koleksi squishy-nya. Yuk kita lihat. Yang pertama ada di sebelah sini, ada banyak banget teman-teman. Ada 1, 2, 3, 4 box. Tapi ini belum seberapa, kalau teman-teman lihat ke sebelah sana ada 1, 2, 3, 4, 5 lagi, jadi ada banyak banget. Jadi emang Ricis tuh koleksi squishy untuk bahan syuting di YouTube. Karena kalau teman-teman nonton YouTube-nya Ricis, emang paling banyak peminatnya video squishy. Hitungan dari squishy banyak banget, alhamdulillah. Yang pertama, The Ricis, sebutan fansnya Ricis itu menambah di kalangan anak-anak kecil dari mulai umur 3, 4, 5 pun udah mulai Ria Ricis dari yang belum bisa ngomong lancar juga mereka udah tahu Ria Ricis karena video squishy. Jadi alhamdulillah squishy membawa berkah buat aku sendiri. Squishy merupakan mainan berbahan dasar spons dengan beragam bentuk karakter lucu yang jika diremas mempunyai kemampuan untuk kembali ke bentuk semula dan memiliki aroma yang wangi. Karena itulah, Ricis mengoleksi squishy tidak hanya untuk kebutuhan videonya di internet, melainkan juga untuk menghilangkan stres dan membuat suasana hatinya riang. Percaya atau enggak, squishy ini bisa menghilangkan stres kita karena harum. Kalaupun lagi macet di jalan, aku pasti stok squishy di mobil banyak banget. Nah, fantastisnya lagi nih pemirsa, dana yang telah dikeluarkan Ricis untuk memenuhi koleksi squishy-nya jika dihitung sudah mencapai kurang lebih hingga 8 juta rupiah. Wow, banyak ya Ricis. Harga squishy agak mahal. Kadang tuh kisarannya kalau bagus dari yang 300.000 sampai 400.000 pun ada. Cuman kalau yang ini nih terakhir Ricis beli harganya 380.000. Aku nyetok squishy banyak banget, mungkin bisa hampir ada 80 juta doang untuk squishy. Ketenaran Ricis sebagai selebgram di dunia maya mampu menggiringnya menjadi salah satu selebritis tanah air yang diperhitungkan. Ya, Ricis kebanjiran tawaran tampil di televisi dan juga bermain film layar lebar. Salah satu film perdananya yang ia bintangi adalah Mars Met Venus. Jika film Mars Met Venus versi ceweknya sudah tayang di bioskop sejak 20 Juli lalu, maka film Mars Met Venus versi cowok siap rilis hari ini 2 Agustus 2017. Sayang kamu kemana? Ini kan vlognya masih roll loh ini. Kamu keterlaluan, kalau ketemu maunya dimanja. Aduh